Vamos a proceder a la decoración. Y vamos a adornar el pastel con estas cositas que son gomitas así, pero tipo maquillaje. Coge. Deja de meterle el dedo. Tratar de que quede así como chorreado por los bordes. Ya, me estás pidiendo demasiado. ¿Es una pastilla? Sí. ¿Qué es esto? Son de Coca-Cola. Ah.